I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa lai kynreh ki pulit ya i farmhouse yong uwi u MDC, wei da seize leh haduh 500 tylli ki condom wa kiwi kiwi ki tiar na itæ i thaw. Tæ u yi u utæ u MDC, heiwon ini wa jia, wei ki yi de seize ki pulit na katæ ka farmhouse yong o. Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor, wei leh u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor wa thymme mynda upload i heiwon heiwon i por. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ki pulit ka West Garo Hills da lai kynreh ki ya i farmhouse yong u MDC ka BJP iwa em ha Tura, West Garo Hills, wei da chem wa pynemkam bakla u ya itæ i thaw. Utæ u MDC toh u wa da tip pyrtuit kam u Bernard N Marak, wei ya itæ i farmhouse yong o da tip kam i Rimpu Bagan. Ki pulit da lai kynreh ki ya itæ i thaw hadien wa chah slait bor ka wi ka khynnah kynthai ha ki ar ngut ki chynrang ha itæ i thaw. Wei hadien wa da yoh leh ya ki ujor na kiwa bun, kiwa da ong wa da leh ya chibun ki kam jakhlia wa ki kam pyrchah aiñ ha itæ i thaw. Ki pulit da pyntip ki leh wa utæ u MDC toh u wa ma bha, wei toh leh u wa jooh man kam u chairman ka Achik National Volunteer Council B, wei da em case u leh haduh 25 tylli. Ha katæ ka farmhouse u da em iwi i yung wa le mala wa em 30 tylli ki kamra, ha kiwa da antad wa da chah slait bor katæ ka khynnah kynthai. Ha wa psiah chapoh da chem leh wa em ki khynnah chynrang wa kynthai kiwa ya dih kiad lang, wei da kem haduh 73 ngut ki kynthai wa chynrang, deilang wa u manager wa kiwa kreh ha itæ i thaw. Ki pulit da yoh ki wow seize ya i kiad wa em chibun bha na itæ i thaw, 500 tylli ki condom, 30,000 tyngka ka poisa, 47 tylli ki mobile phone, wa 36 tylli ki gari. Wei ymtoh du itæ, da chem leh wa kset ya san ngut ki khynnah wa kynthup ya soo ngut ki chynrang wa ka wi ka kynthai hapoh iwi i kamra wa dum. Katkam ki khubor wa da yoh, utæ u MDC da yut u na kti ka aiñ, wei ka aiñ da phah ko ya o wow wan pyndem noh ha Sadar Police Station, Shillong. Tangwa neiliang utæ u MDC da pynbat u, wa ini waroh toh wa leh politics donhi u Montri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma, du neidaw wa teiñ u yarem u ha ka election na South Tura. Tangwa neiliang u DGP wan da kyntait u yeitæ wa pynbat kulmar utæ u MDC, deiwa ong wa ini ymtoh i kamwa yatoh wa i politics. Ini toh i kam pyrchah aiñ, wei yeini da sakhi hadien wa da dep wow kynreh ya katæ ka farmhouse. Ma sakhiat utæ u MDC da leh u ya ki kam la kam chapoh film sniaw toh de cha pyrthai, wei da man u leh kam u most wanted MDC hapoh Meghalaya kamwa man kattæ. Tæ du kini donhi, khublei chibun.